Kardom donmarli, nelimen Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Donmarli atum, pini isi ning duk-it alam nanglitum pen chethan ingtung. Labangke ilitum adet longri kopi apotsi kevirang ma, labangke ilitum aphan nangkachari nangkachalon atum ilitum alam ardi nangke-en-e. Pini labangso alam arjan pen ilitum chinipo, ilitum aphan nangkachari kachalon atum komat alamsi ardi pima. Karbi Anglong pusi itum chipubomlo labangso district ke, seta Karbi lapen Inglong aso atum alam ardi en-e si hala hong pen nangkeche nangkebe atum alamsi ardi ke-en puke angthek ke klang pemelo. Lasi langdamlonang, niphai nerkep arni Phre achiklo, halabangso arni Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai mate jobs aphuthak advertisement paklangponlo dak local newspapers along. Halabangso a job advertisement along kapaklangpon ke kadokave anghoi 19 do. A department abang lake Health and Family Welfare. Lasi la kadokave anghoi 19 along jongsi jokdunji pulotangte haladak ketokpon dolo. Inglong aso kalidet atum pulotangte Karbi Anglong arlo permanent resident mate kedo thirklong atum, lata ningkan 1952, 1952 arni aningkan pen nangkedo thirklong pini arni an cheterekre pin atum ansi jokdun longchotji pusi halabangso a job advertisement along tokponlo. La-an ke heno-elo. Halaso ahut ke penang atum asap aning kerong dolo. Kai arni pen kipi a advertisement pen ke non prekchetlo pusi itum mathalo. Puvoiphit seta 16 arni, 16 arni hala S Kajabs, S Kajabs pu non-tribal mate keche asong atum alangtum chesonglo, labangso job advertisement ke chokche, nelitum keche kebe atum aphanta dak ke voreng anghoi nangpi nangji pu ethe theni aning chepathilo. Karbi Anglong Autonomous Council atum kapherik kathirik amethang dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi a job advertisement abangke chevarphit. La chevarphit si non akimi paklangthu abangke lake keche kebe atum ta nangjokdun longlo, keche kebe atum ta voreng avarsai nangklemdunthu longlo pusi non abangke angthek kapaklangthu. Pulotangte itum charju sinang. Komat alam, komat atum aphansi ilitum aphan nangkachari nangkachalon atum ardi ke-en nonte. Non het jong kedamtang labangso kai pen putangte labangso alamdon MOS 2021. Halabangso alamdon chetokte aphrang ilitum song do-an lapen kadokave jongjung tame CEM akehai aphan choningripiklo. Lamdon kachetok along seat reservation mate keche kebe atum aphan anghoi kehokpi keraipi abangke klem nangnelo puke lamdon chetokte aphrang ta pupiklo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong ke DC mate Assam government arideng ke chehodai nangnelo puta pupiklo. Seta kopilo Karbi Anglong arat, ilitum a-Karbi lapen Inglong aso arat alam ke ardi en-e. Alam ke komat ardilo ke-en ke, Himanta Biswa Sarma abang ningjelo, la seat kep ke keche kebe aphan raipidetnoi pu pudun toplo, ilitum a-CEM abangke kroidetlo, lamdon along chetokpondetlo. Lasi ilitum aphan nangkachari nangkachalon Team Karbi Anglong kejapon jasemetpet Tuliram Ronghang akehai lapen alangli along kacherapdun abangphu atum do-an ke ilitum Karbi lapen Inglong arat alam ke ardi endorde. Keche kebe atum la ethe thini ningjedun toplo pulotangte halabangso alamsi ardi enji. Neli phudam ingtung. La voter list, council a voter list pen keche amen ingthan nangji pu hala ningkan 2016 aningkan nangkachesong ahut, halabangso ahut ta CEM akehai pen isi a-committee selamlo, labangso voter list pen keche amen kangthanji aphan. Seta halabangso apor ahut lapu Inghan adong mate Bokajan anatthu non-tribal isi asong dolo, Anil Toppo pen japonlo, alanglitum procession mate armu chejeng batai isi pu chejeng putlo, ilitum aphan nangkachari pon a CEM akehai Tuliram Ronghang kaphere kathere kamat a committee abang phridak. Sitame ilitum Karbi arat lapen Inglong arat atum achethok ari pringlap pringlap akachesong. Ahem arit chemathathe pin pen dak jo padap jo parni aningkan ningkan kachesong, Guwahati High Court pen along ta case pidamlo, High Court pen tame nanglitum council kachari atum chiklo jon throk angbong labangso voter list kapachokji aphan klem-iknon pu alam toi kipi, order kipi ke council atum arju dorde. Guwahati High Court aman kedo, Guwahati High Court a-order aphan ta arkanpet hai. Sita keche kebe alamthe, alanglitum alamthe abangke kopilo, ethe na chok, the neli kaningjelo pulo tangte kekroilo. Lapusonsi nangklemlo. Tangte ilitum Karbi Anglong pu kachipu konatne athai dolang ma ilitum? Ilitum alamsi a-DNA, ilitum alamsi arju dorde pulo tangte. Kedamtang TET appointment. TET appointment along ta hala ta keche si plengsup. Sita ilitum pulo, la halabangso a-appointment kipi labangke terek phlotsi akimi pi serak rak nangpo lapen haladak abangke ilitum a-Karbi lapen Inglong aso atum aphansi pichot nangji puke pini arni ta klangklelang. Paklang haihe. Ta lapu ke school along ke single teacher mate inut vetvet athan abangsi ke-onglo. Non osomar aphan lo kethan nangji ke non apor nanglelo, school ta ingpulo. Seta non anta teacher atum mate thanbang atum aphan anghoi kepekji ke pini arni anta chethan letlelang. Pulo tangte lo kacharli aphan ta ko-ansi ardi kipi ma, dak ta angthek keklang pamelo. Lasonsi kedamtang lo kacharli ahem mate school ahem along kangni anghoi pen kechenglok kaprek kaprek school lo kacharli avarsai aphan supply a-contract pilo. Hala ta keche Komol Jain aphan ta crore 4 sose tangka pilo. Lasonsi kaprek kaprek atum aphan ta pilo. Seta halabangso tangka pen school along kangni anghoi lele, desk bench lele. Haladak osomar atum ke pilo tar chilim jamsi pini arni ta ingni bomlang, angthek keklang pamelo lata. Pulo tangte lo kacharli aphan ta ardi en-e, itum aphan nangkachari chalon atum. Pulo tangte lo kacharli helo det along ke, det amoi arbunglo. Pulo tangte det kachingthurji aphan abangke itum aphan nangkachari nangchalon atum mathathedetlo. Lasi donmarli atum, ilitum adet longri kevir irang athe ke lahelo. Nangli lam lapen neli lam ke ardi en-e si konatne pen nangkeche nangkebe atum alamsi ardi enrong. Lake ilitum adet longri kevir iji athelo. Lasi lapuson apor ahut ilitum kopi keklemsi kemeji ma, lake rat si ingsai serak rak nangji. Apor kedampiklo, ingsai serak rak nangji, neli choningri pu abang. Lasi pini labangso alam arjan pen nelitum ahin pen kethan ponji ke puan detlo. Kardom.